O hano yakar kwlang thang ang khe, ei kok. Nobar o pherma jora. Chwng kha khe yapha kisa khorok lai pen ta, he da. Yapha khorok morok rogo. Khorok de, khorok de. Hai. Video, hata. Jotono phung kaham. Joto phai manjaknai rokno chini yang okra rokno chwng chini kami wngwi tini no chwng puila chini bubagrayung ni raja maharaja bini kami ni wngwi bo chwng chini hasteni joto lukurokno, tai chini Bharat haktorni joto lukurokno, tai hayungni joto lukurokno chini bubagra achaimani 112 tamani salno twiwi chwng chini kamini wngwi bo jotono chini hamjakma tai chibai yapharo. Hingkhe chwng sai mano, chwng kisisa bubagra sisini bai gana raba, sisini tabuk da puila no. Abo wngkha chwng sai mano chini bubagra paithak, paithak tak tei kaisa busuk tongo chini bubagra Pradyot. Obo hwnkhe chini bini jora twino chini Tripura hasteo khomota bo chalokmani jora. Hwnkhe chwng tini bai chwng bwswk nukha, aro chwng bwswk nuk 1908 o achaio na. Hwnkhe tini bai hwnkhe 112 bosor kakha. Tumung mungsa chwngya hwnkhe tabuk jora kwthang phano chwng nugwi mankhamu. Abo hai. Ani bagwi abo simi chini 19 August 2000, naka di 1908 o bo achaimani 19 August. Abo simiya tini tei kaisa chini bagwi belai nangkukmani hwnkha hwnkhe 19 August bo achaikha, thikno aboni logi tini hai. 19 August no bo pura khomota chini hasteno naikolnani bagwi pura hohom dodom khainai bo bini chair o achukmani. Hwnkhe bini omor a jorao 20 bosor, 20 bosor khe belai chwrai khna chini bubagra. 20 bosorono chini o hasteno naikolnani bagwi bo pura barja bo yago nakha. Aboni swkang chwng teibo aboni swkangno nahana thangkha hwnkhe chwng bini samungrokno nahana thangkhai bini omor 16 bosor. Jephuru chini bubagrayung Bir Bikram bini omor 16 bosor phuruno bini babu thwikha. 1923 o. A jora bini omor wngkha 16 bosor. Bo Shillong o pori tongo a jorao. Hinkhe no abo hai kheno bini thani barja phai sok paikha, hai phano bini omor kasokyani bagwi, bono bubagra wngsinai hwnwi chong phano bo barja naimaliyani bagwi aro kaisa committee khaui nai bono, chini hasteno naikolnani bagwi bini omor kaisa jora bisi kwrwi abai khe borok chalokha. Aborok bumungrok tongbai chwng short khe sanai aswk kwbang chwng kwbangma chini bubagrani sakhe tei sabaiya haino bagwi chwng kisa kisa chwng muitu khlai thanai. Abai kheno tini hai salo bini achaimani sal bai baksa 20 bosoro 1927 tini hai 19 August no chini hasteno naikolnani bai bo bini barja bom dorong khe yachakmani. Chwng abai khe chwng puila bini chwng nukha. Abai khe thangmani ulo chwng bini samungrogo chwng nugo, bo waitham Europe beraikha chwng nugo. Abai khe chwng puila bo Europe o beraina thangmani rok chwng kisa kisa chwng muitu khlainai. Bo puila boro thangkha 1930, 20 January o bo puila Europe berainani bagwi bo thangkha. Abai khe thangwi 1 February o hwnkhe bo Mumbai ni simi ei jahaj kaui bo beraina thangkha. Abai khe bini logi thanairok bo tongbaio, oro bumungrok tongbaio, hai phano jora komni bagwi chwng olo chwng nailainai. Beraina thangkha, bo boro boro beraikha chwng abo kisa nainai. Hasing rogo thangphuru bo hao beraikha hwnkhe bo Rome o thangkha, Florence, Paris, London, abo hai khe Hague, abo hai khe koyekta, Britain, aborok wngkha bini berai bumani teibo beraikha a jorao. Hwnkhe bo aphuru sabo sabo bai malai bukha hwnkha hwnkhe chwng nukha aro bo Pope bai malaikha, Italy ni bubagra bai malaikha, hwnkhe Belgium ni bubagra bai malaikha, England ni raja tei rani bai bo malai bukha, hwnkhe amai khe bo Australia ni president bai bo malaikha hinwi chwng bini laibuma o chwng nugo. Amai khe bo malai bai nai, chwng teibo tongo. Bo malainai 9 March hwnkhe bo kaisa chini hasteo. Abo hai khe 18 October o hwnkhe bo Aguli o phai sokphai phikha. Abo hai khe chwng nukha, tei se bo beraina thangkha second time. Abo hwnkhe 1936 16 May o bo Mumbai ni simi lam rwkha hai kheno hai khe. Chwng kisa kisa chwng muitu khai thanglaino. Abo hai khe bo haino hai bo taisa hayung berainani Europe o bo thangkha. A jora bo bini logi sabo sabo tongo, oro joto tongbaio. Abo chwng oro jora rok mankhe chwng kaham khe nailainai. A jora bo boro boro beraio kha hwnkhe bo London o thangkha. Abo hai khe Paris o, Berlin, Venice, Milan, akorok teibo tongo, abo hai khe bo beraio kha. Hwnkha hwnkhe chwng aphuru bo malaimani chwng nugo, a jorao hwnkhe bo sabo bai malaikha hwnkhe Hitler song bai bo malai bukha. Hwnkhe bo teibo malaikha, bo aro Berlin o bo belai khe borom rwjakha. Hitler tongmani nogo bo thangphuru phaiphuru bo chini rajano belai khe borom rwinai Guard of Honor rijak hinwi chwng chini laibuma o chwng nugo. Hwnkhe abo simi a jagao bo tamo wngkha German o a somoio 11 bar Olympic choliwi tongo. A Olympic o bo naiwi phaikha hinwi chwng nugo. Abo khe England ni bubagra achaimani, bubagra England ni achaimani a jaga bo manjak kha hinwi chwng chini laibuma chwng nugo. Abo hai khe chwng teibo nugo, chwng waitham saka ba waitham ni kisa kisa chwng muitu khlainai. Abo hai khe 1939, 1939 o 3 June o bo taisa haino hai Europe berainani bo thangkha. Abo hai khe bo thangwi chwng nugo. O jora khe bini bagini jwk no nainani, sari hamya nainani bagwi bini asol thangmani uddesyo. Aphuru bo boro boro beraikha hwnkhe chwng aro bo nugo France o thangkha, England, USA, America o bo thangkha, New Zealand, Australia, Java, Bali, Malaysia, tai Burma rogo bo thangwi berai phaimani. Chwng bini borok naikhe belai khe chwng uanama tongkha bubagrani. Hwnkhe abo hai kheno 31 July o hwnkhe bo Washington White House o bo aroni President Roosevelt bai malai laikha hinwi chwng chini laibuma o chwng nugo. Abo hai khe bo taisa hasteo kiphilwi phaikha. Hwnkhe bo sudu phatar ha simi beraio abo haiya. Tripura o bo nini yang Dumbur rok kwbangma bising bising jagano chini bubagra wngkha belai khe bo maya gwnang, bo berai berai naio. Sudu bo baireo beraio abo simiya, phatar ha berai je aro nuk bumani. Jara kaham kaham khe jase develop wngjak nuk bumano o Tripura hasteo. Bini bororokni bagwi nai bo bwkha kaham khe swnamwi twlang manani. O Tripura no abo hai khe hayungni ha kotor rok bai baksa naithok khe tisai twlangnani bagwi bo belai khe chuku chuku ayang nai phaio, yango abono samung thepa phaio, abo hai khe chwng nugo. Aboni bagwi abo simiya bo chini Tripura o bo bising bising thang tongya, him tongya jaga rogo bini bororokno thangwi bo belai khe kuchugo tisanani bagwi nai. Hwnkhe chwng nukha, aboni bisingo bo tam tam bini samungrok belai khe uanama singcha, rang puisa aphuru aswk kwrwi khe phano, tei kunu jagani manani kwrwi chini o oroni hai kheno income. Aboni bagwi Rang puisa aswk kwrwi phano bwkha jeswk muchungmani belai tong phano amo swk khlai maya rang rok aswk kwrwini bagwi. Hai phano belai khe bini bwkha muchungjakmani bagwi chwng tabuk adunik chwng kwtal swnamnai, Tripura no kwtal kuk swnamnai bubagra hamjago. Haini bagwi chwng teibo nukmani khe bo tamo tamo step nakha hwnkhe chwng belai khe uanama singcha bo 1931 o Tripura o primary level, primary level 1 to 5 jora. Abo hai khe Tripura o joto tongnai rok ma pori bainai ontoto primary level jora jotono ma porinai hinwi nai raja abo hai bebosta nakha bo sakalai kha. A jora o chini oro rwngnok tongo, chwng oro hisab ni mote 205 ta a jora bo rwngnok tongo hinwi chwng nugo. Abo hai khe chwng ba jora tei tamo bo kha hwnkhe, chwng kisa kisa chwng nai thanglai anw. O Tripura o kaham khe swnamnani bagwi 1935 o hwnkhe bo Dumbura yang bising bising rok chwng beraimani chwng nugo. Aboni bagwi tei kaisa belai khe kotor samung bini nukmani hwnkha hwnkhe bo kaisa budget swnamkani chao 1931. Abo haio tamo swnamkha hwnkhe bo kaisa 52 lakh kaisa tamo hwnwi bwswkango bahai khe samung tangnai o Tripura o, Tripura tongnai borok rokni bagwi. Abo hai khe samung tangnani bagwi kaisa naharmung rwk, jemon romni tabukni sorkar rok 5 bosorni bagwi je tamo khainai bwswkango thik abo hai khe naharmung hai bo kaisa 19 bosorni bagwi kaisa rang bo kha naharmung 52 lakh hwnwi sao. A jora 52 lakh phano belai kwbang. Abo tamo tamoni bagwi bo a rangno bo kha hwnkha hwnkhe chwng oro belai uanama singcha bini je uansukma rok bini emang rok belai kotor kotor. Tamo bagwi hwnkhe aro ei projukti bigan hinwi sao, kola bigan nini chikitsa, ei tamo hwnwi sanai engineering abo hai rok nini krishi agriculture science, nini medical science rok abai kwbangma tei para area rogo university khuloknani, college khulokna rokni bagwi a rang bokmani. Hwnkhe tei bo aro nugo tei bo jora tamoni bagwi a rangno bo a budget o hopkha hwnkha hwnkhe rail lama swnamnani bagwi para bising bising twi manthokya no twi manthok rwnani bagwi tai State Bank, chwng State Bank khe Tripura o 1929 no State Bank Tripura o achukha. Hwnkhe lama tai a jora rogo bo current rokno Tripura bising bisingo manthok rwnani bagwi a 52 lakh bo abo hai khe khobwi 19 bosorni bini kaisa uansukmung a budget khaimani chwng nukha. Abo khe belai khe uanama singcha a jora chini bubagrani aborokno saka hwnkhe chwng tai sabaiya. Kunu phano bini thani gap kwrwi, bomo hai khe tisanani bagwi sudu bo uansuk bomo hai belai khe suku suku bini bwkha je phatar hao nukma hai kheno swnamnani bagwi belai khe speed o belai khe ui ui khe samung tangnai bubagra bo kaisa hayungni leader abo hai hwnwi mano chwng. Hwnkhe bo chwng teibo nukha 1940 o hwnkhe bo North East ni chini yang North East ni president bo chongjakha. Abo khe chwng teibo oro chini Bharat hao beraimani rok kwbangma bini samung rok chwng nugo. Haini bagwi nai naikha hwnkhe bini a jora o belai khe chwng nukha chini bubagra wngkha belai khe hamjaknai, belai khe borok rokno khairoknai, belai khe chubanai, tamo hwnwi sanai bini jeswk hamjakmani no bukhuk bai sanani basa kwrwi abo hai ma tongo. Tamo khe chwng abo bini hamjakmano chwng borok no chwng khe tei kaisa.